runa milagrorayku, mikuyrayku qatirqakutaq. Pero chaymi hermanoykuna, Señorninchik Jesucristo qawarin llaqtapa vidanta, kawsayninta, rurayninta, actuayninta hinaspanmi Señorninchik qawarispan huk parabolata kaypi churachkan. Iskay wasiman parabolata ruraspan. Amén. Ayka wasimanta parabolata rurasqa? Iskay wasimanta. Amén. Hinaspanmi nin, pipas palabrayta uyarinqa, hinaspan rurayman churanqa, chayna warmi runataqa comparani rumi hawanpi wasi rurasqamanmi. Amén. Qaqa hawanpi wasi rurasqamanmi. Amén. Ima nisqanmi? Pipas kay palabrayta dice, pipas palabranta uyarinqa wanakuy nichkaptin, palabraman hina kawsay niptin, wanakuyman churanqa, manana huchamanpas participanqanachu, mana allin ruraymanta asurikuspa allin ñan ichikuq runatam nin, akayna runa warmikunataqa comparasaq imaman ninmi, qaqa hawanpi wasi ruwakuq runamanmi. Chay runaqa rurakun, chay runaqa ruran prudente kaspanmi. Amén. Estamos aquí. Imayna runas qaqa hawanpi wasita ruwasqa? Prudente ninanqa yachayniyuq, allin yuyayniyuq, allin tantiyayuq runa warmis chayna runaqa. Amén. Diosninchik palabran nin, les compararé a un hombre prudente. Amén. Hinaptin nin, vamos. Huknintanataqmi comparani kaynata nin. Huk wasita ruwakuspan, arena hawallanpi wasinta takyarachispan, achayna runa warmitanataqmi comparani imaman ninmi? Insensato. Amén. Entonces vamos. Ayka clase runam kaypi kachkan? Prudente y después insensato. Allin yachayniyuq, hukninqa mana yachayniyuq, mana tantiyakuq runa warmi. Vamos, estamos aquí. Y chaymi nin Jesús rimarichkan, uyariychik nispan qayakun Jesús. Rimarichkan. Qawamuychik nin. Huknin runa maypim wasita ruwakurusqa mamay? Qaqa hawanpi. Hukninqa arena patampi, huknin qaqa patampi. Entonces, hermanoykuna, uyariychik. Uyariychik, hermanoykuna. Imas hamunqa kay wasikunaman? Nin Diosninchikpa palabran. Primero rikurimunqa tempestad. Imataq chay tempestad? Viento, wayrakuna, rayokuna, relampagokuna hatarimunqa, hinaspansi kay wayrakuna, yakukuna dirigikunqa mayman ninmi. Rimamuychik, hermanos, mayman ninmi. Wasimansi lluqlla hatarimunqa, allintachu nimuchkani? Lluqlla hatarimuspansi wayrakunas wasita taqmaypi taqmanqa, hamunqa wayra, lluqlla kay wasiman dirigikunqa, aquí hay una casa. Hinatin, hermanoykuna, qaqa patampi wasi kachkan, takyachkan, hinaptinqa, hermanoykuna, chay lluqlla, chay para, chay wayrakuna kay wasita aparunqachu manachu? Imaynanpi? Porque qaqa patampim wasi qaqay takyachkan. Achay iglesiam kaypi kachkanchik. Amén. ¿Cuánto dicen amén? Hamuchun problema, hamuchun brujo, hamuchun wañuchikuq, hamuchun imapas, ñuqanchikqa kachkanchik qaqa hawanpim, qaqa patampim. Así es que hamuchun brujo wañuchisaykim nistin, kaytam ruwasayki nistin, payqa manam yachanchu que ñuqanchikqa qaqa patampim kachkanchik. La roca, ¿quién es? La roca es Cristo. Amén. ¿Quién es la roca? Cristo, párate firme en la roca. Párate firme. Vendrán problemas, vendrán enfermedades. Hamuwasunmi waqaykuna, llakiykuna, criticakuna, murmurakuykuna, imapas hamuwasunmi, solamente sayay maypi ninmi, qaqa hawanpi sayay. A ver, qaqa hawanpi sayaq runa warmiqa son las personas que oyen la palabra y obedece su palabra. Ah, ¿me entienden, hermanos? Qaqa patanpi wasiqa imas kasqa? Esa casa, ¿quiénes son? Somos nosotros. Amén. Esa casa, ¿quiénes son? Somos nosotros. Entonces, aquí hay dos cosas. Prudente, allin yachayniyuq. Insensatoqa, mana yachayniyuq. Chay insensato warmi runaqa borracho hina, sinka hinam rimayninpas rimakun. Hinalla rabiakun, hinalla huchapi, hinalla mana allin ruraypi. Uyariytaqa uyarin Diospa palabranta, pero mana kasukuyman churanchu chayna runa warmiqa. A chayna runa warmitaqa imamanmi comparasqa? Arenapa hawa patanpis chay wasiqa rurarayachkan. La arena significa, hermanos, vamos, los que están fundamentados en la arena son las personas oyen y no obedecen. Allá, aquí hay dos cosas. Los que están parados firme en la roca son las personas que obedecen su palabra. Amén. ¿Qué nos dice la palabra de Dios? Ya no peques. Sal del mal camino. Sal de los malos costumbres. ¿Obedecemos o no obedecemos? Si nosotros obedecemos, estamos en la roca. ¿La roca quién es? Jesús. Camino del Evangelio, ancha sasa puri. Camino del Evangelio, ancha sasa puri. Señor Jesucristo, yanapaykullaway, Chuya Espíritu, kallpachaykullaway. Camino del Evangelio, ancha sasa puri. Camino del Evangelio, ancha sasa puri. Señor Jesucristo, yanapaykullaway, Chuya Espíritu, kallpachaykullaway. Hermanos, iglesia, nuestro mundo que vivimos está inclinando al mundo peligroso. Allpa pacha hawanpi yachasqanchikmi. Sasallay sasa mundoman wichikuykuchkan. Los jóvenes, los estudiantes ya saben cuál es el plan de transhumanismo, los élites, la inteligencia artificial, que la humanidad no damos cuenta. Pero hermanos, kayta qawarispaymi niki, iglesia, es tiempo de prepararse. Amén. Es tiempo arreglarse. Es tiempo pararse firme en la roca. Porque si nosotros paramos en la roca, todo vendrá, la filosofía humana vendrá. No nos va a mover porque estamos formados, fundamentados en la roca. Amén. Mamay, hermanoy, wawqi, pani. Qaqayta kallpanchakuspa rumi hawanpi sayasun qaqayta. Rumi qaqa qaqa patanpi sayaptinchikqa hamunqam pantachikuq, hamunqam falso maestro, hamunqam falso engañador. Manam atisunkichu qamtaqa, porque qamqa qaqaymi sayachkanki chay qaqa patanpi. Amén. A ver, pikunata qaqa patanpi sayan taqllakuykuychik. ¡Vamos! Hermanos, pikunam chay qaqapatampi wasi ruwakuq kasqa? Palabrata uyarispan kasukuyman churakuq runa warmi. Ahora, pikunataqsi chay arena patampi wasi ruwakuqa? Rimamuychik. Uyarin Diospa palabranta, pero mana wanakuyman rurayman churanchu. Chay mana kasukunchu. Kay arena patampi wasi ruwakuq runaqa hinallam wasinpi rabiaynin hapiriptin warminta maqakacharin. Hinallam rabiaynin hapiriptin wasinpi esposanta tratakacharin. Huk runakunawan celakacharin. Chayna runakunaqa maypi sayachkan? Arena patampis. Pero rumi chay qaqa patampi sayaq iglesiaqa cambiakunam rimayninta. Cambiakunam qawachikuyninpi. Purinpas cristiano, cristiano warmi runa hinanam. Imaynanpi? Porque qaqam significan Cristo Jesús. Amén. Qaqaqa imam significasqa? Cristo. Imaynataq Señorninchikpa vidan? Misericordioso, paciencioso. Dice Jesús, imitaos a mí, dice. Pero los que están parados en la arena no es igual como un cristiano. A veces rabian pero tenga vecinowanpas peleakusten. Chay chuqaya hermanoykuna, chay rumi hawanpi sayayqa, sino chaykunaqa sayachkan maypi ninmi Diospa palabran? Arenapa hawanpi sayachkan. Ahora sí, hermanos, tapukusun ñuqanchik, ¿dónde estamos? ¿Dónde estoy yo? ¿Dónde estamos todos? Mayqanpitaq, mayqanpa patanpitaq sayachkanchik? Ahora sí, rimamuychik ya, qamkunaqa mayqanpi sayachkankichik? Huk punchaw qaqapa patanpi, huk punchaw arena patanpi. Icha, chayna kachkankichik, mucho cuidado. Huk punchawqa para Dios, un día para el mundo. Allinchu chay kanman? Mana, hermanos. Dice, cuando viene el arrebatamiento, hermanos, ripusunchikqa manas kanqachu ni chaychaylla manchapas. Limpio chuyakunam kay arrebatamientopiqa ripunqa, hermanos. Amén. Kay arrebatamientopiqa chuyakunas ripusunchik. Chuyakunaqa maypim sayachkan? Qaqa patanpim. Qaqa patanpi sayaq runa warmiqa oracionpi mantenikun. Medianochim rodillanta doblaspan orakuchkan. Qaqa patanpi sayaq runa warmiqa está hambre de la palabra. Siempre está constante con la palabra. Amén. Pipas qaqa patanpi sayaq runa warmiqa siempre constante con la palabra. Amén. Pero pipas chay arena patanpi sayaq runa warmim ichaqa aburrikun. Como dice Proverbios 1:7. ¿Alguien me puede leer? Proverbios 1:7. Como dice en Proverbios 1:7, mira. Amén. Adelante, papá. Proverbios 1:7, o me estoy confundiendo. Amén. Amén. Pikunataqsi yachaytawan yachachikuyta desprecian? Leemos qaman hina. Los insensatos desprecian, ¿qué cosa? La sabiduría. Ignorar la palabra de Dios, ¿es pecado o no es pecado? Es pecado. Saber el bien y no hacer, ¿es pecado o no es pecado? Es pecado, hermanos. Por eso, hermanos, dice, todos los que paran en la roca obedece la palabra de Dios. Amén. Estamos aquí. Pipas qaqapatampi sayaq runa warmiqa Diospa mandamientontas kasukun, kasukuspanqa cumplinsi Diospa leyninta. A su nombre, quien vive, quien sana, quien está palmas para Cristo. Fuerte, hermanos. Ahora sí. Había mi abuelita, karqa abuelita, barrochamanta, tostadora, niniku qamkuna ima ninkichik, tostadora. Y chaypi riki, ima, analla, allá. Ñuqaykupanta waklawpiqa canalla niyqa, algo palabra vulgar, pero kaypiqa ñuqanchikpiqa mana riki. Ajá, ajá. Ah, ah. Analla, añalla. Canalla. Amén. Ya vamos. Tostadora, ya ponemos tostadora. Chaypim riki kamchata tosta gente. Pak, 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 pak. Kamchachan tuqyakamun chaynalla tuqyachikuchkancha taqllakuspa. Ah, kuytisillo hinalla. Sino fuerte taya. Todo lo que hacemos es para Dios. Amén. Honra con tus palmas, honra con tus bienes, dice la palabra en Proverbios. Honra con lo que tienes a Dios. Amén. Entonces, nuestras palmas es una honrar a Dios. Taqllakuyninchikwanpas Diostam alabasun. Gloria a Dios. Nininchikwanpas Diostam alabasun. Amén. Ruka hawanpi sayaq runa warmiqa alabisam qhari qhari a su nombre, gloria, a su nombre, gloria nikun hermanoykuna. Cuando glorifica la iglesia, no hay dolor, no hay enfermedad, no hay muerte, hermanos. Aleluya. Cristo vive. Porque te dijo, hermanos, cuando un día yo estaba buscando la muerte, wañuyta maskachkarqani, no podía resistir el dolor, por eso buscaba la muerte. Pero hoy he llegado a una fiesta así, caminando asesito. Y justo en esa fiesta había cena del Señor. Ah, ahorita está acá ya. Y yo estoy esperando, reconociendo mis pecados, mis errores. Señor, he fallado. Desde el vientre de mi madre soy un pecador. Tengo falla, falla, reconociendo, como dice en Proverbios 28, 13 y 14, todos los que confiesan y se apartan de sus malos caminos alcanzarán la misericordia de Dios. Buscaba, hermanos, ahí. Entonces, ¿sabes qué cosa pasó? Tomé, participé en la cena del Señor. Ya no había dolor. Amén. ¿Cuántos creen, hermanos? Porque su palabra dice, muchos estarán enfermos, debilitados. Pero cuando una vez participamos a la cena del Señor, seremos sanos espiritualmente, físicamente. ¿Cuántos creen, hermanos, eso? Aquí está, hermanos. Entonces, hermanos, ahora hay que examinar dónde estamos, en la roca o en la arena. En la roca. Entonces, ¿cómo eran los que están parados en la roca? Imaynam rumi hawanpi sayaqa, uyarin Diospa palabranta. Uyarichkanchikchu manachu kunan? Uyarispanchikqa imamansi churakusun? Kasukuyman, rurayman churasun. Amana mamaykuna qamkunapas esposoykichikta sartenkunawan qawachinkinachu. Amanam qamkunapas esposoykichikta yanqa malas palabrakunawan chamqanaykichiknachu. Sino cambia tu palabra, cambia tu actitud. Amén. Como qamkuna kaychik warmi yachaysapa hina warmi esposoykichikta qamkuna valoraychik. Depende warmimantam esposo, depende qarimantam warmipas. Si warmi kanqa winku simiyuq, mala qacha palabra rimaq, nanaq palabra rimaq, esposom chaywanmi esposoykita tuñiruwaq, taqmaruwaq. Igualito qarikunapas esposanta tratan. Ñuqa mikuchiki, ñuqa trabajoywan pachanki. A ver, ripukuy, ripukuy nispaykiraq qawanki qarimasiykuna, ¿no? Kanmi chayna qarikuna. Te estoy manteniendo con mi trabajo, vaya pues. A ver, ¿qué vas a hacer? ¿Qué vas a hacer? Chaynachu qaya chay rumi hawanpi sayaqkunaqa, rumi hawanpi sayaqkunaqa es diferente, son misericordiosos. Rumi hawanpi sayaq runa warmiqa sigue los pasos de Cristo Jesús. Amén. Imaynam rumi hawanpi sayaqqa sigue los pasos que caminó Cristo Jesús. Cristo Jesús dice, sean humildes, sean pacienciosos, sean benignos, sean honestos, todo hermanos. Amén. Chaykunam sayachkan rumi hawanpiqa. A su nombre. A su nombre. Taqllakuykuchik fuerte, hermanos. Continuamos. Los que están parados en la roca son las personas que huye y obedece su palabra y pone en práctica. Uyarispa, kasukuyman churaspay, rurayman churakusaq. Amén. Estamos aquí. Pero huknin, a ver, los que están parados en la arena, chay qaqa patanpi sayaq runa warmiqa, ¿sabes imaynas? Son las personas, escucha la palabra, pero no obedece la palabra. Esa persona es inestable. Inestable. ¿Qué es inestable? Ñuqanchik runa siminchikpi, qichwanchikpi. Inestable. Mana takyaq. Ay, ay, ay. Hinatinqa wayrakunap aparinan. En fin, porque son inestables, porque, hermanos, ¿por qué son las personas inestables? Porque esa persona necesita fundamentar o raizarse en la roca. Amén. ¿Me entienden hasta ahí? Dice su palabra. Arena patampi sayaq runa warmiqa manam qaqaychu takyan. Hamurunqa imakuna ninmi? Wayrakuna, relampagokuna, lluqlla hatariramunqa hinaspansi kay lluqllakuna chay wasiman dirigikun. Hinaspanqa imatas ruwarunqa? Kay wasitas muyun lluqlla arena hawallanpi kaptinsi chay yaku maskarun, hinatinsi wayra hamurun. Wasiqa tumbakurun. Imaynanpi? Imaynanpi, hermanos? Arena hawa, arena patallanpi kasqan hawa. Entonces, pero rumi hawanpi sayanqa wasi hinaptinqa hamunqachu lluqlla manachu? Hamunqam, allá. Hamunqachu granizada? Hamunqachu tempestad? Lluqlla muyunqachu wasita? Muyunqam. Gente atirunqachu taqmayta? Imaynanpi? Porque está sobre la roca. Qaqa hawanpi sayachkan. Akaytaqa nin, hamuwasunsi ñuqanchik camino risqanchikpi, kay camino evangeliopi hamuwasun, waqay, nanay, problema, aw tukuy imas hamuwasun, manas atiwasunchu. Amén. ¿Por qué? Porque Cristo está sobre nosotros. Amén. A su nombre. ¿Quién vive? ¿Quién sana? Estamos fundamentados en la roca. ¿Qué dice, hermanos? San Juan 14:6. Dice ahí: yo soy el camino y la verdad. Nadie viene al Padre sino por mí. Ñuqam kani chay chiqap ñan. Ñuqam kani chay chiqap roca. Ñuqapi sayaychik. Ñuqapi qamkuna permanecinki hinaptinqa manam ni ima hamuqpas atisunkichu. Jesús invitawanchik hamuychik, rumipi sayaychik nispa. Porque Jesús estaba comparando con esa parábola a su vida Jesús. Jesuspa vidanman, Jesuspa estaturanman churaykuspam kay Jesusninchik compararqa. Amén. Estamos aquí. Entonces, hermanos, mayqanpitaq sayasunchik ñuqanchik? Mayqanpitaq iglesia sayasunchik ñuqanchik? Qaqapa patanpi. Amén. Pero pikunas qaqapa patanpiq kasqa? Uyarispan kasukuqsi. Kasukuchkanchikchu manachu? Hermanos, kasukuchkanchikchu manachu? Ciertoypi. Qhawamusaykichik. Wakinqa, sí, wakin manaraq. Kaypiqa, a ver, chaqa ñawikichik willakamuchkan. A la vista chaqaya. Sí. Imapas karun, ¿sabes? Chay chayta richkarqanki, umaykitachu nanarikurun, hinatinqa wak qasantan pasamuchkaran chaychik wayraramuwan. Siqakuykunki anastuman kukanwan chaqchupachiq, sarankunawan chaqchupachiq. Chaychu chay rumi hawanpi sayay? Si Jesús dice, ñuqallam kani chiqapqa. Chaymi hermanoykuna ñuqa nikichik, qaqayta sayasun Cristopi. Qaqayta formalizakusun Cristopi. Señorpa hawanpi sayaq runa warmiqa, hermanos, qaqaymi kasunchik. Imanintaq, hermanoykuna? en el Salmos capítulo 1, 3. ¿Qué dice ahí, hermanos? A ver, vamos. ¿Qué dice en el Salmos capítulo 1, versículo 3? A ver, vamos, vamos, vamos. Salmos capítulo 1 manta hanayman liykusunchik. Escuchen, hermanos. Bienaventurado el varón que no anduvo en consejo de malos, ni estuvo en camino de pecadores, ni en silla de escarnecedores se ha sentado. 2. Sino que en la ley de Jehová está su delicia. En su ley medita de día y de noche. 3. Será como árbol plantado junto a corrientes de aguas. Aleluya. Que da su fruto en su tiempo y su hoja no cae. Y todo lo que hace prosperará. No así los malos, que son como el tamo que arrebata el viento. Por tanto, no se levantarán los malos en el juicio, ni los pecadores en la congregación de los justos. Porque Jehová conoce el camino de los justos, mas la senda de los malos, ¿qué pasará? Perecerá. Entonces, hermanos, hermanos, mira, dice aquí, ¿quién puede ser esa roca? En otras palabras dice, mira, Jesús mismo dice a Pedro: sobre esta roca edificarás mi, ¿qué cosa? Mi iglesia. Entonces, esa roca, ¿sabes quién es? Cristo Jesús. Entonces, hermanos, nuestra vida, nuestro matrimonio, nuestra familia tiene que ser, hermanos, fundamentada en la roca. Tenemos que permanecer en la roca. Amén. Jóvenes, señoritas, aquí hay. Fundamentan en la roca. Paran firme en la roca. Porque, hermanos, porque sin Dios nada somos. Sin Dios en este planeta nada somos, hermanos. Hermanollaykuna, panillaykuna. Mana Dioswanqa manam ima rurayta atichwanchu. Ni ima hamutin manam atichwanchu. Imaynam kay lluqllakuna wasiman dirigikun. Achaynam imapas sapa punchaw hamuwachwan. Hinaptinmi mana rumi hawanpi sayasqanchik hawam kay lluqllakuna aparusunkiman. Mal caminuman pasachisunkiman. Mana allin ñankunaman pasachisunkiman. Pero kaypiqa niwachkanchik, Iglesia de Condebamba, allinchu, Condebamba. Mana Conde original churiki Condebamba. Nichkan kaypi, qaqayta sayaychik. Rumipi qaqayta paraychik, sayaychik. Amén, hermanos. Qaqayta sayasun. Hermanoykuna, ¿sabes imawanmi qaqaytaqa sayasun rumi hawanpi? Palabranta kasukuspa. Diosninchikpa palabranmi niwanchik. Kuyanakuypi kawsaychik entre hermanontin. Huknikichikmanta huknikichikkama yanapanakuychik. Niwanchik Diosninchikpa palabran. Pero chayta ruwachkanchikchu icha manachu? Iglesiapam kanan kay punchaw kuyakuynin pisirin. Como dice su palabra, porque la maldad aumentará y se enfriarán. ¿En qué? Kuyakuynin si tukurimunqa. Iglesia, hay que parar siempre en la roca. Cuando paramos en la roca, hermanos y hermanas, vamos a ser diferente. Vamos a ser diferente. Chaypim icha hawawasun vecino pikunapas. Esos son los cristianos niwasunchik. Paykuna michaqa nispa, hermanoykuna. Amén. Taytanchikpa palabranqa nin: Wanakuychik murmuranakuymanta. Wanakuychik chismi rimaymanta. Wanakuychik imakunamanta ninmi? Huchapakuykunamanta. Lluqsiychik imamanta niwanchikmi? De todo paganismo. Llapa idolatriamanta lluqsiychik. Lluqsiy chay mal caminomanta. Pero runa uyarinchikchu chay palabrata manachu. Uyarinchikmi. Pero runa warmim kay punchaw uyarin Diospa palabranta. Pero callepim diferente cambiakurun. Manam uyarisqantachu cumplen. Manam uyarisqantachu ruran. Chaymi taytanchik niwanchik. Chayna runaqa uyarispan kasukuyman churanqa, hinaspan Diosta mancharikuspa purinqa runa warmiqa. Qaqa hawanpi, qaqa patanpi sayaq runamanmi comparani. Pero pipas uyarin hinaspan hinalla wasinpi tratanakun malas palabrawan, vecinuwanpas peleakun hinalla. Achayna runakunataqa comparani arena patanpi hawaq, arena patanpi sayachkaq wasimanmi ñuqa comparani nispan nirqa. Señor Jesús rimarichkarqa waknaypa uyariqninman. Kay sermón, kay monte de sermonpi enseñarqa apostolninkunaman. A kananqa papay mamay, kay Diospa palabranqa manam chay tiempopinachu willarin, astawanqa kay palabraqa ñuqanchik manam niwanchik. Entonces, hermanaykuna, kaypim kachkan mamay, kachkanraqmi, kachkanraqmi, los hay, kachkanraqmi iskay clase iglesia. Huknin iglesia mayqanmi kasqa prudente, hukninqa insensata. Manam ñuqaqa qanmi kanki nikimanchu, examínate tú. Qam tapukuy, taqwikuy qawaynikita. Imaynataq wasikipi esposowan kawsachkanki? Imaynataq wawakunawan warmakunawan kawsachkanki wasipi? Igual, hijos, ¿cómo estás viviendo con tu mamá? Wawakuna, imaynataq mamaykiwan kawsachkanki? Hermanos, hermanos, mucho cuidado. Pipas rumi hawanpi sayanqa chayna iglesiaqa, hermanos, sapa punchawmi wawankunawan kuska rodillanta doblaykuspa orakuchkan. Pero pipas arena hawanpi sayaq runa warmiqa descuidakuchkanmi wawankunapipas. Entonces tapusaykichik, pitaq culpable wawanchik jovenkuna huchaman wichiykunanpaq? ¿Quiénes son los culpables? ¿Los padres o los hijos? Hablen, hermanos. Los padres. Entonces, hermanos, ¿qué debemos hacer? Los que están fundamentados en la roca son, dice, ¿qué clase de personas son? Prudente. Ah, prudente es el que vigila, cuida su hogar. Vigila, ¿cómo se vigila? Con amor, con paciencia, orando, velando, perseverando. Hay padres, hay madres que no quieren llevar su hijo a la casa de oración. Kanmi, tayta mama mana wasin, mana casa de oración wawankuna pusaq. Tayta mamalla pasakun. Hermanoykuna, chaymi ñuqa nikichik, qaqayta sayasunchik rumi hawanpi. Amén. Qaqayta sayasun rumi hawanpi. Rumi hawanpi sayaptinchikqa manam ama waqaypas, hermanoykuna, uyarichik. Pasasunchu waqayta manachu? Problemata pasasunchu manachu? Chaymanta imakunata pasasunchik? Enfermedad pasasunchu manachu? Qayna pasarankichikchu COVID manachu? COVID chu imam chay kara? Llapa carreterata wichqarqanchik icha. Pensábamos que esa enfermedad viene por la carretera. Cerramos, ¿sí o no? Pero no viene por la carretera. Es viene por el aire. Imanasqataq wayrataq mana wichqanchiktaqchu. ¿Ya ves, sí o no? Hola, nitinpas kaynallan qawachinakuy karqa icha. ¿Sí o no, hermanoykuna? Pero roca hawanpi sayaq iglesiaqa paraba en ayuno. Chay arena hawanpi sayaqkunaqa hamukun casa de oracionman, ¿sí o no? Chayaramun. Auxilio, hermano. Nistin hamullachkan, ñuqanchik orallachkanchik. Pasaron chayman minchantinqa, watantinqa. Oh, ya soy amigo con COVID. Me voy de aquí, ni hina pasakun. Pero hermanos, kay mundo kawsasqanchikman hamukuchkan llumpay peligro. Llumpay sasam hamukuchkan warmanchikpaq. Pero manam kaykunawan ñuqanchikqa mancharinanchikchu. ¿Por qué? Porque estamos en la roca. Amén. Por eso dice, con Cristo voy caminando a la patria celestial. Hermanos, con Cristo vamos a caminar. Hermanos, yachakunkim imay horam cumpleañoykita. Imay horam cumpleañoykita, ima watapim cumpleañoykita yachakunkim. Pero manam yachankichu imay horam wañuy hayparamusunaykita. Wañuqmi kanchik runa. Manam eternamente kawsasunchu. Pero ichaqa nikichik iglesia, qaqayta sayay rumi hawanpi, rumi hawanpi sayaspanchikqa Cristo.